Dwy gwningen fechan. Maen nhw'n cadw ti'n geithwas? Coc. Dwi yma yn Steddfod yr Urdd ar faes y siow yn Llanelwedd i ffindio was pa fath o anifeiliaid sy'n yma. Dyn ni'n Steddfod le. Yn llawer am ddeall, na chi, beth da ni ddod? Dych chi'n cystadlu heddiw? Na, dwi'n beirniadu yn ystod yr wythnos. O, waw. Be ydych chi'n beirniadu yr wythnos yma? Werin, wythnos yma. Ie. Dwi'n clywed si am y dawnsio gwerin bod na grŵp penodol yn ymwneud y crip walking. Yn neud be? Crip walking. Dim ond nawr, i ni wedi sortio mas y music ar stondin Cymdeithas Iaith, so mae'r parti yn dechrau nawr. Dwi yma gyda'n rhieni i, oedd nhw rili eisiau gwneud cyfweliad, mae'r ddau nhw'n gwisgo'n matching iawn. Pam rhieni o'ch chi erioed i gweithio fi gystadlu yn Steddfod yr Urdd? O gen ti'n talent. Diolch yn fawr iawn. Helo, dwi yma ar faes y Steddfod gyda Steffan Parry. Sut mae'n mynd? Mae'n mynd yn briliant, diolch yn fawr. O ti'n un am gystadlu pam ti'n ifanc? O'n i yma, o'n i'n byw a bod yn yr Eisteddfod. Dwi'n cofio unwaith blynyddoedd maith yn ôl yn cael 5 cyntaf mewn diwrnod. Waw, yna trio'n eitha caled. Pa gystadleuaeth mae rhaid i gael gwared a pam? Dwi ddim yn licio'r bobl sy'n neud y dwy gwningen fechan. Dwy Gwningen fechan. Na fath yna ganu. A be ffwc di hwn? Dwi yma ar faes Steddfod yr Urdd gyda Mei Gwynedd. o pa fand gynt? O gyda ni un band o blaen yn nhw, Wil Gignoeth a'i Wellgofion. Dyn ni allan ti o abell Urdd Gobaith Cymru. Ie. Ti'n cofio motto nhw? Na, dwi. Cymru, Cydyn a Dim yn gwybod. coc. It's okay, ie. It's okay, yeah. Be hwnna? Dwi'n clywed sgrechiant mewn yr siwt? Pobl yn cael ei broibio bob man y Steddfod yma. I mean, dwi wedi gweld bach o dodgy dealings yn mynd o gwmpas. Troi nôl y clociau. Troi yn ôl y clociau a mynd yn ôl i'r amser pan oedd pawb yn un yn siarad Cymraeg a'r Llywelyn ein Lliw Olaf yn goresgyn dros pawb yn y unfed ganrif ar 15. A'r pladi a bethau fel yna. A pladi, dim teledu, dim technoleg, dim cyflwynwyr yn ymyrru. Methu darllen. Wel, Linen gwyn a flip-flops a gwallt byr, neu jeans a hoodie efo shit print Cymraeg. Y flip-flops. Rhinganedd rydd neu gaeth. Gaeth. Y genedlaethol neu'r urdd. O, yr Urdd. Ladyboys o Bangkok neu Merched Fawr. Merched y fawr, sy'n iawn. Dyn eisiau disgo neu lapdance. O, lapdance. Mr Urdd o Mr Blobby. Mr Urdd. Crempog o Spit Roast. Crempog. Merched y Wawr o Ladyboys o Bangkok. Ladybugs o Bangkok. Dwi yma gyda Gwyneth Glyn ar faes Steddfod yr Urdd. Cwbl o gwestiynau, Gwyneth. Mae gen ti blentyn, wyt ti'n selio faint ti'n caru dy blentyn ar os mae'n un dda yn y Steddfod neu ddim? Wel, wrth gwrs, os nad i'ch plentyn chi'n ennill ac yn fuddugoliaethus yn y Steddfod, be di pwynt cael plant? Merched y Wawr neu Ladyboys o Bangkok? Merched y fawr. Lapdance neu dawnsio disgo? O, disgo. Oes gen ti unrhyw atgofion o Steddfod yr Urdd pan ti'n blentyn? Oes jyst bod yn rhan o wahanol bethau, ti'n meddwl, jyst mwynhau y cyfle ac yn y blaen, a jyst bod y peth tribal yn perthyn i gryw. Steddfod yr Urdd, ar gael y siow, good stock. Dwy gwningen fechan.